Yn enwi di Gethin Prys Dewis a dwi'n gweithio fel swyddog technegol Cych Coch i Gysylltffermio. Da ni yma heddiw ar fferm Orsedd Fawr sydd yn un o'n ffermydd ar ddangos ni. A da ni'n bod yn cydweithio wan efo Gwyn nes bron i dair blynedd. Un o'r prosiectau sydd gennym ni ymlaen yn Orsedd Fawr ydy prosiect i geisio pesgu gwartheg eidion o ddar borfa erbyn maen nhw'n 18 mis oed. Mae hwn yn brosiect eitha chyl geisiol, deu gwir, ac cyn belled, da ni wedi dysgu bod yna nipyn o heriau i gael bod dim yn iawn i gyflawni'r targed yma. Mae Gwyn yn lloia mis Ebrill, mis Mai, a mae'r fuches yn stabilisio croes efo limo yn bennaf, a mae'n symud yr addol tuag at stabilisio. Wedyn, y gobaith ydy bod ni'n gallu pesgu y bustych erbyn maen nhw'n 18 mis oed erbyn mis Ydref, mis Tachwedd y flwyddyn ganlynol mewn ffordd. Wedyn, i hitio'r targed yna, da ni'n trio calw dros 600 kilo pwysau byw ar gorchudd delfrydol y faster anyn nhw. Fe Gwyn fel arfer yn dyfnu'r lloiau pan maen nhw rhyw 180 diwrnod oed, ac da ni'n anelu ar draws yr fuches i gyd bod y lloiau yn gwneud 1.2 kilo y dydd o daily lightweight gain yn ystod y cyfnod yma. Hwna mewn gwirionedd ydy'r cyfnod pwysica, siad i'r lloiau yn gwneud y pwysau yn y cyfnod yna. Mae'n anodd iawn dal i fyny hwnna wedyn. Wedyn, mi fydd y lloiau yn dod i fewn wedyn, dibynnu ar y tymor, le ni maen nhw wedi gallu bod allan tan diwedd Tachwedd, a fel arfer maen nhw'n dod fewn diwedd Hydref ganol Tachwedd. A wedyn maen nhw'n dod fewn ar silwair o ansawdd uchel fel arfer, mae o'n MI 10.5 neu uwch. Ac am gyfnod, maen nhw'n cael ychydig o ddwyswyd hefyd yn ystod y cyfnod yma. Ar gwartaledd, maen nhw'n cael tua 70 kilo y pen o ddwyswyd. A wedyn, dyna hi wedyn, dyna'r unig borthiant maen nhw'n cael yn wahanol i borfa neu silwedd lly. Faint o flawd mae hyn yn cael yn y dydd Gwyn yn Mwynhau? Ia, o draws rhyw 1.2 kilo beth lly. Ar y gyfartaledd. A seilais? Ia, seilais, ia. Mae criw cyntaf yna wedi gwneud just ar 0.7. O, diw, dyn ni. Cilo dydd, dyn ni. Mae hwnna. Nw agos i'r targed, yndi? Dyn tad, dyn tad. Dyn ni'n mewn i'r llawer, ydy. Ydyn nhw'n chi ddal i roi blawd nhw yn tan bryd, Gwyn? Wel, tan ganol chwerwar, ddiwedd chwerwar, swn i'n meddwl. Byna ar y pwysau hi. Wedyn fydda nhw just ar seilais wedyn? A seilais wedyn, ac allan dyn ar y bwrfa. Gyda lwc, ia? Gyda lwc, ia. Mae'n edrych dda yma o ganol Ionawr o'r Gwyn? Dim bad yn ddi. Mae'n gwella llynad o dipyn. Ne. Os ysgwyr i chi mlaen fel un, yna obaith gan o fynd yn gynt lle ni, wes? Wel, gobeithio. Fe ni weld. Ydy'n y bustych leithio yma eto lle ni? Ia, beth ydy'r gorau. Wedyn baint o bloc ydy hwn i gyd yn yma, Gwyn? Mae'n dros chydig bach dros 5 hectar, a mae'n rhyw 17 o bodocs yma. A wedyn pa mor aml mae'r gwarchag yn cael ei symud o ddyn? Bob yw ddau ddwrnod, fe'n fwy ar amser. Wedyn ar ei anterth pan mae'n tyfu ar ei gorau, baint neith y bloc yma gario o fustych, Gwyn? Mae wedi cario fyny 33 ar un pwl. A wedyn pa mor aml ydych chi'n mesur y borfa, Gwyn? O, da ni'n mesur unwaith rwsnos, ie. Dwi'n gadol y cyfnod tyfu? Ie, drwy tymor i gyd, Gwyn. Na, a da chi'n pwysio gwartheg yn eitha rheolaidd? Ydyn, wel, bod tro mae'n darfod yn y cilch yma, maen nhw'n mynd i'r gorlan yma sydd eit gwylis, a da ni'n pwysio nhw. Bod tro mae'n darfod y gorlan. A be fath o daily lewet gen, da chi'n anelu am yn ystod y cyfnod pori? Ie, da ni'n anelu, wel, gobeithio. Dros gilo bob drwnod, da ni wedi bod yn cael o am wyth ar un amser. Ond ie, mae'n dibynnu, mae tywydd bod i'n maen fel arfer, mae'n eigon o wyth de. Gan bod hwn wan yn ei drydedd flwyddyn fel prosiect, mae gennym ni 2 blynedd o ddata mewn ffordd. Mae gennym ni syniad go lew beth ydy potensial yr anifeiliaid ar unrhyw gyfnod. A wedyn os yna adega pan dyn nhw ddim yn hitio'r targedau yma, da ni'n gwybod bod yna rhywbeth o'i le mewn ffordd. Wedyn, da ni wedi bod wrthi wan, mae dyn nhw wedi gwneud 2 blynedd o bori. Ac ar gyfer taledd, da ni wedi bod yn cael 20% o'r bustych i ffwrdd yn dew ar yr oedran 18 mis yna. Yn anffodus, y flwyddyn gyntaf, gatho ni draffaeth efo llyngur y iau, a wedyn llynad, wrth gwrs, mi oedd hi'n gyfnod sych, wedyn mi aeth bwyd yn bach prinach nes o'n i'n obeithio. Wedyn, unwaith eto, oedd ni'n trio tyleni a trio gwella ar yr canlyniad yna o 20%.
Er fod y prosiect yma'n trio pysgu gwartheg o dda borfa, mae bys i'n mynd ymlaen yma'n berthnasol i'r rhan fwyaf systema gwartheg signal mewn ffordd. A'r prif ffigwr da ni'n sbio ar ddiwedd y dydd mewn ffordd ydy allbwn per hecter yn ôl o kilo laiwed per hecter. A mae hwnnw'n bwysig os ydych chi'n cadw defaid gwartheg stor neu gwartheg pysgu. Ac i wneud siŵr bod ni'n hitio y ffigwr gorau posib yn hwnnw, mae yna dri peth holl sylfaenol. Bwysig iawn canolbwyntio ar y cyfnod tra mae'r llo dan y fuwch, hwnna ydy'r cyfnod lle mae'n mwyaf effeithiol. Ac i wneud siŵr bod gwartheg perfformio ar ei gorau, bod nhw mewn iechyd gorau posib, a wneud siŵr bod yna gadw golwg ar yr gwahanol barasait sy'n effeithio nhw llyngu'r neu llyngu'r eiriau. Sicrhau bod y rheolaeth porfa gyda'r gorau posib, wneud siŵr bod nhw'n cael digonedd o fwyd a bwyd o safon uchel MI yn benodol yn y borfa. A'r rhan anotod o'r prosiect yma ydy pwyso'r rheolaeth. Hwna ydy'r llini'r mesur. Mae hwnna roi syniad i ni os yna un o'r ddau beth arall ddim cweud lle dylsaf o fod mewn da bryd.